Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Nah, bisa di-on-kan dulu ya videonya. Barangkali yang sinyalnya menunjang bisa on videonya. Ya. Ya, terima kasih. Selamat pagi semuanya. Semoga senantiasa kita tetap sehat ya dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Meskipun situasi kondisinya masih seperti ini, kita hanya bisa tatap maya. Di perkuliahan sejarah Orde Baru dan Reformasi, ya baru kali ini kita melakukan tatap maya ya di akhir perkuliahan dari mata kuliah ini. Yang selama ini kita melakukannya melalui WAG yang tentu saja tetap efektif ya di bawah bimbingan Pak Andi ya. Terima kasih kepada Pak Andi yang sudah bergabung pagi ini. Bahkan lebih tepat waktu dibandingkan mahasiswanya. Mahasiswanya belum join, Pak Andi sudah standby gitu ya, sudah siap. Mohon kepada yang lain, kepada para mahasiswa untuk dikabari teman-temannya untuk segera join ya pagi ini biar kita waktunya efektif dan efisien. Ya, hari ini kita akan memberikan review perkuliahan dari mata kuliah Sejarah Indonesia Masa Orde Baru dan Reformasi. Nanti ada paparan dari Pak Andi mengulas secara lengkap ya, secara mungkin singkat, padat, dan jelas ya Pak, dalam waktu kurang lebih 1 jam untuk mereview seluruh materi yang sebetulnya sudah kalian pahami, sudah dijelaskan oleh Bapak sebelumnya, dan sekarang akan direview secara keseluruhan oleh Bapak. Untuk itu saya persilahkan kepada Pak Andi, meskipun ini yang baru join, baru 12 orang Pak Andi, kita ini baru bertambah lagi, mudah-mudahan terus bertambah mahasiswanya ya. Untuk itu saya persilahkan kepada Pak Andi untuk menyajikan review materi hari ini. Oke, terima kasih Bu Iing. Ya, Sudah direkam Bu Iing ya? sudah Pak. Oke. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, mungkin saya ingin memberikan kuliah penutup pada hari ini dalam bahasa Melayu. Sebab kemarin dalam bahasa Indonesia supaya tidak boring, tidak jemu ya. Maaf Pak Dan Andi, saya nggak bisa bahasa Melayu, urusan bahasa Indonesia saja. nggak apa-apa, mahasiswa juga kan terbiasa mendengarkan. Jadi supaya kita kalau kedatangan dosen dari Malaysia, dari Brunei, dari Singapura, oh paham lah. Sebab Pak Andi sering cakap bahasa Ipin Upin. Oke, tuan-puan ahli majelis yang berbahagia, pelajar-pelajar saya termasuk Puan Iing yang terima kasih dah bersedia dan merancang syarahan hujung pada hari ini. Dan seperti dah didedahkan oleh Puan Iing tadi, saya hari ini nak mereview, ya, memberi satu pendedahan secara sahaja mengenai sejarah Orde Baru dan Reform di Indonesia dari 1966 sehingga kan 1998 dan sekarang. Dan saya mungkin nak share mengenai PowerPoint sebab seperti didedahkan oleh Puan Iing tadi, apa-apa yang nak saya dedahkan ni dah dibincang oleh pelajar ya selama 1 semester dan dalam WhatsApp group, dalam kumpulan WhatsApp, dan dah dikomen pun oleh pelajar-pelajar. Jadi detailnya pelajar-pelajar dah paham mengenai apa-apa yang berlaku dalam sejarah Orde Baru dan Reform. Saya nak mereview saja bahawa selama sejarah Orde Baru dari 1966, 98 dan 98 hingga sekarang masa Reform tu banyak berlaku peristiwa-peristiwa kritikal yang mencorak sejarah Indonesia moden. Saya nak share PowerPoint. Apa yang perlu saya klik, Puan Ing? Share screen tanda hijau di bawah Pak. Oke, share screen. Lepas tu buka dulu Bapak PowerPoint-nya. Oh, oke. Lepas tu PowerPoint share screen-nya. Iya. Kejap. Mana dia? Tanda hijau di bawah, Pak. Tanda hijau ya, share lepas tu ya. Ya. Dah ada ke? Belum muncul, Pak. Oke, ada, Pak. Oke.
inilah tema ataupun tajuk-tajuk yang nak saya dedahkan pada hari ini dalam syarahan secara am saja, dalam syarahan hujung. So subjek kita ni selama satu semester ialah mengenai sejarah Orde Baru dan reformasi di Indonesia, ya, dari 1966 sehingga sekarang. Dan saya nak membuat satu pendedahan bahawa supaya kita boleh faham mengenai apa yang berlaku pada tahun 1960-an sehingga terjadi satu pertukaran kerajaan dari kerajaan Presiden Soekarno kepada kerajaan Jenderal Soeharto. Dan dalam syarahan sebelumnya saya dah mendedahkan bahawa kita kena fahamkan mengenai apa yang dipanggil dengan triangle struggle, perbalahan segitiga. Kerana yang berbalah ni tiga pihak, ya, iaitu antara TNI, Tentera Indonesia daripada Angkatan Darat, berbalah dengan pimpinan PKI, Parti Komunis Indonesia, dan Presiden Soekarno berada di tengah selaku wasit, selaku pengadil yang nak cuba supaya triangle struggle ni berjalan secara dinamik dan selamat. Ya. Tapi apa yang berlaku pada bulan Ogos 1965, Presiden Soekarno sakit, gering. Ya. Dan ini menimbulkan satu situasi yang panik, ya, yang pada TNI maupun pada pimpinan PKI, bila pengadil, bila wasit sakit dan meninggal dunia, nanti triangle struggle ni tak seimbang lagi. Karena itu sakitnya atau geringnya Presiden Soekarno menjadi satu trigger, menjadi satu faktor yang apa yang kita sebut dengan peristiwa G30S 1965. Gerakan 30 September 1965, di mana 7 perwira daripada Tentera Angkatan Darat Indonesia diculik dan dibunuh, dan seorang perwira tinggi Jenderal Abdul Haris Nasution selamat, tapi penolong Jenderal Abdul Haris Nasution, iaitu Kapten Pertendian, meninggal. Dan apa yang berlaku dengan G30S 1965 ni pada pihak Tentera Angkatan Darat, apa yang berlaku dengan G30S 1965 ni didesain, dirancang oleh pimpinan daripada PKI. Oleh itu, pimpinan Tentera Angkatan Darat membuat satu tindak balas, ya, iaitu dengan cara menangkap dan mengejar semua pimpinan PKI, penyokong-penyokongnya, pengikut-pengikutnya, simpatisannya, sehingga pada bulan Oktober, November, Desember 1965, khasnya di kawasan-kawasan di mana penyokong dan ahli-ahli daripada PKI itu ramai, yaitu di Jawa Tengah, di Jawa Timur, di Bali, di Sumatera Utara, berlaku apa yang dipanggil mengikut pengamat daripada Barat, killing the pill. The killing pill. Pembunuhan besar-besaran. Kononnya mangsa daripada pembunuhan besar-besaran ini mencecah 500,000 sehingga 1 bilion orang meninggal. Ya. Jadi ini adalah satu perbalahan politik yang berdarah dan merupakan sejarah hitam dalam sejarah Indonesia moden, ya, di mana perbalahan segitiga itu berhujung pada satu pertumpahan darah. Dan tentu saja segitiga yang selamat tu kena ada peristiwa G30S 1965,
menyebabkan pimpinan daripada TNI Edi selain menuduh pimpinan PKI kena bertanggungjawab, juga pada akhirnya menuduh pun bahawa Presiden Soekarno pun kena bertanggungjawab terhadap apa yang berlaku dengan peristiwa G30S 1965. Apa pasal pimpinan TNI Edi punya alasan yang macam tu? Sebab selepas G30S 1965, sikap politik daripada Presiden Soekarno selalu membela, selalu melindungi pimpinan-pimpinan PKI. Bahkan bila kita dengar daripada pidato kenegaraan Presiden Soekarno pada 17 hari bulan Ogos 1966 dengan diberi tajuk Jas Merah, jangan sekali-sekali meninggalkan sejarah. Kandungan ucapan Presiden itu membela PKI. Dia puji peranan daripada PKI sejak zaman Pergerakan Nasional Indonesia lagi sehingga zaman revolusi sehingga tahun 1960-an. So bagi pimpinan TNI Edi dan masyarakat yang anti kepada PKI, ucapan Presiden atau pidato Presiden pada 17 hari bulan Ogos 1966 itu satu bukti kukuh bahawa Presiden ada di sebalik tragedi kemanusiaan peristiwa G30S 1965. Oleh itu, seperti tadi saya dedahkan, pada bulan Oktober, November, Desember 1965 berlaku pembunuhan besar-besaran terhadap ahli-ahli PKI, penyokong PKI, atau sesiapa yang dianggap simpatisan daripada PKI, khasnya di Jawa Tengah, di Jawa Timur, di Bali, di Sumatera Utara. Lepas tu bulan-bulan Januari, Februari, Mac 1966 berlaku tunjuk perasaan. Tunjuk perasaan di bandar-bandar besar di Indonesia, di Jakarta, di Bandung, di Yogyakarta, di Surabaya, di Medan, di Makassar. Yang pelajar-pelajar ni menuntut apa yang dipanggil dengan tritura. 3 tuntutan rakyat. Iaitu bubarkan PKI, turunkan harga kerana terjadi satu krisis ekonomi juga sehingga inflasi mencecah 650%, dan retool atau kena reform, kena tukar ahli-ahli jamah menteri yang tak cakap, yang tak ada keupayaan, yang rasuah, yang secara moral buruk perilakunya. Dan tunjuk perasaan yang dianjur oleh pelajar-pelajar di bandar-bandar besar di Indonesia ini tentu telah menghakis daripada maruah Presiden. Sebab bila pelajar ni tunjuk perasaan, dia selalunya membuat satu tindakan-tindakan yang sinis, ya, bahkan menghina daripada Presiden, menghina pun ahli-ahli jamaah menteri, misalnya melalui nyanyian-nyanyian pelajar, dia label menteri-menteri atau ahli jemaah menteri itu sebagai menteri goblok, menteri tukang kawin, dan seterusnya. Presiden pun diolok-olok, ya. Kononnya Presiden pun tukang kawin. Memang kita punya Presiden pertama ini istrinya ramai kan. Ya, istrinya lebih dari 4 mungkin ya. Sehingga menjadi satu bahan olok-olok daripada pelajar dan menjadikan marwah Presiden terhakis. Dan dalam konteks ini pula kita kena memahami apa yang berlaku dengan Super Semar, surat perintah 11 Maret. Ini adalah satu surat arahan daripada Presiden kepada Letnan Jenderal Soeharto supaya mengambil tindakan yang dipandang perlu demi 2 perkara. Ya. Pertama, bagi keselamatan dan ketertiban, bagi keamanan dan ketertiban, dan yang kedua bagi marwah Presiden, bagi wibawa Presiden. Tapi kandungan daripada Super Semar yang macam ni multi tafsir, ya. Jadi Presiden nak supaya
kandungan super semar ini dilaksanakan, tapi ketika dilaksanakan oleh Letnan Jenderal Soeharto, dia membuat satu tindakan yang berbeda dari apa yang diharapkan oleh Presiden Soekarno. Misalnya mungkin yang dimaksud oleh Presiden Soekarno untuk mengambil segala tindakan yang perlu demi keamanan dan ketertiban, supaya pembunuhan dan pengejaran terhadap ahli-ahli PKI, pimpinan PKI pada bulan Oktober, November, Desember 1965 itu kena dihentikan, ya, karena tak boleh diteruskan. Tapi tak dilaksanakan oleh Letnan Jenderal Soeharto sebab arahannya, perintahnya tak jelas. Ya. Yang kedua pun macam demi wibawa presiden, demi marwah presiden, mungkin yang dimaksud oleh Presiden Soekarno supaya tunjuk perasaan pelajar itu kena sopan. Tak boleh menghujat presiden, memburuk-burukkan presiden dan ahli-ahli jamaah menteri. Tak boleh pelajar-pelajar tunjuk perasaan dengan mengatakan menteri goblok. Goblok itu tak pandai kan. Bila awak pelajar panggil saya dan Puan Iing, wah ini pensara goblok, saya pun marah kan. Bu Iing pun, Puan Iing pun boleh marah. Jadi mungkin dengan tunjuk perasaan pelajar yang kurang sopan itu marwah presiden terhakis. Itu yang Presiden Letnan Jenderal Soeharto kena mengawal, membuat kawalan yang betul terhadap tunjuk perasaan pelajar supaya berlaku sopan, atau mungkin ditegah supaya tak ada tunjuk perasaan yang menghina. Tapi apa yang berlaku selepas Letnan Jenderal Soeharto menerima daripada Super Semar surat perintah 11 Maret 1966, dia membuat satu tindakan yang berbeda. Pertamanya, dia mengharamkan PKI, membubarkan PKI, Parti Komunis Indonesia. Presiden Soekarno terkejut ya. Dia kata, apa pasal PKI dibubarkan? Bila PKI diharamkan? Soekarno kata, saya punya satu ideologi yang dipanggil NASAKOM. Nasionalis, agama, dan komunis. Bila komunis tak ada, nanti ideologi saya menjadi NASA. NASA, pesawat terbang Amerika Serikat kan? Lain, bukan ideologi Soekarno. Tapi Letnan Jenderal Soeharto punya satu hujah, dia kata, itulah tuntutan daripada pelajar-pelajar. Itulah tuntutan daripada umat Islam. Itulah tuntutan daripada serata rakyat Indonesia yang anti daripada PKI. Jadi berbeza tindakan Letnan Jenderal Soeharto. Yang kedua, Letnan Jenderal Soeharto kata yang membuat marwah presiden terhakis, marwahnya jatuh, itu karena ahli-ahli jamaah menterinya mengamalkan rasuah. Secara moral pun tak baik. Karena itu, mengikut pandangan Letnan Jenderal Soeharto, menteri-menteri yang tak betul ini kena ditangkap, kena diamankan. Termasuklah menteri kesayangan, menteri kanan daripada Presiden Soekarno, menteri luar, yaitu Subandrio, itu pun ditangkap. Ya. Pengetua Parlemen, MPRS, Majelis Permusyawaratan Rakyat Sementara, Hairul Saleh, pun ditahan, ditangkap. Ya. Siapa nih? Pengarah daripada Bank Indonesia, Direktur Bank Indonesia, Yusuf Mudadalam, pun ditahan. 12 menteri atau berapa ramai yang ditahan oleh Letnan Jenderal Soeharto berasaskan kepada Super Semar, surat perintah 11 Maret. Jadi Super Semar yang dimaksudkan oleh Presiden Soekarno untuk membuat masyarakat ini aman dan tertib dan wibawa presiden kukuh, menjadikan Presiden Soekarno hilang legitimasi politiknya. Sebab ahli-ahli jamaah menteri dan orang-orang kepercayaannya ditangkap, PKI sebagai parti politik yang menyokong daripada kepimpinan Presiden Soekarno pun diharamkan. Tapi apa yang berlaku? Presiden Soekarno kekal membela daripada dan memuji-muji daripada peranan PKI seperti yang tadi saya dedahkan.
dalam pidato kenegaraan, dalam ucapan kenegaraan 17 hari bulan Ogos 1966, Soekarno membuat satu ucapan dengan tajuk Jas Merah, jangan sekali-kali meninggalkan sejarah. Dan ucapan presiden yang jelas membela dan melindungi PKI ini menjadikan pimpinan tentera Angkatan Darat, termasuklah pelajar-pelajar dan tokoh-tokoh yang anti daripada PKI, akhirnya mendorong untuk dianjur satu persidangan istimewa oleh MPRS, oleh Majelis Permusyawaratan Rakyat Sementara, yang kali ini dipimpin oleh Jenderal Abdul Haris Nasution selepas pimpinan MPRS yang sebelumnya ditangkap, yaitu Hairul Saleh. Ramai pengamat yang mengatakan bahwa dengan Jenderal Abdul Haris Nasution menrajui dan mengetuai daripada MPRS, maka karir politik daripada Presiden Soekarno nak tamat. Sebab dalam persidangan istimewa MPRS itu, Jenderal Abdul Haris Nasution dan pimpinan MPRS yang lain, dia meminta pertanggungjawaban Presiden. Dalam 3 perkara yang diyakini Presiden Soekarno tak boleh menjawab 3 perkara yang kritikal. Apa dia 3 perkara itu? Pertamanya, MPRS meminta supaya Presiden Soekarno mempertanggungjawabkan, menjelaskan secara detail apa yang berlaku dengan peristiwa G30S 1965. Pening, bah. Kita yang hidup sekarang pun masih pening dengan peristiwa G30S 1965. Ini tahun 67, tahun 68 dalam persidangan istimewa, Soekarno diminta pertanggungjawaban. Soekarno memang membuat satu jawaban yang dipanggil dengan nawaksara. Dan nanti dilengkapi dengan pel nawaksara, pelengkap nawaksara. Dan dia kata, untuk boleh memahami peristiwa G30S 1965 itu disebabkan oleh 3 faktor, Soekarno kata. Pertama, oleh keblingeran pimpinan PKI, blinger ni bahasa Jawa, blinger ni apa dia, pikiran tak betul lah ya. Yang keduanya ada oknum-oknum yang tak bertanggungjawab dalam tentera Indonesia. Dan yang ketiganya, ini Soekarno kata, ini adalah permainan nekolim. Permainan daripada neokolonialisme dan imperialisme. Tentu Soekarno tak menjawab, saya pun ikut bertanggung jawab. Tak ya, sebab ini adalah satu ucapan politik, satu pidato politik. Tapi pel nawaksara maupun pel nawaksara tak membuat ahli-ahli dan pimpinan MPRS berpuas hati. Karena itu ditolak. Hujah daripada Presiden mengenai G30S 1965. Yang kedua, Presiden diminta pertanggungjawaban mengenai krisis ekonomi. Apa pasal berlaku krisis ekonomi? Kata pimpinan MPRS. Tentu Presiden Soekarno bukanlah seorang pakar ekonomi, dia adalah seorang jurutera, ya, alumni daripada ITB, Institut Teknologi Bandung. Jadi dia bukanlah pakar ekonomi, tak paham pun ekonomi. Selepas timbalan Presiden Muhammad Hatta berundur dari jawatannya selaku timbalan Presiden 1956, Presiden tak punya timbalan yang pakar mengenai ekonomi, sehingga ekonomi Indonesia mengalami krisis, sehingga inflasi 650%. Sehingga soalan daripada pimpinan MPRS mengenai ekonomi tak boleh dijawab oleh Presiden Soekarno. Dan soalan yang ketiga yang kritikal dan semakin merudumkan maruah Presiden ialah mengenai Presiden kena bertanggung jawab mengenai krisis moral, ya. Khususnya merendahkan maruah wanita, yaitu dengan cara banyak wanita-wanita yang lawak, yang comel, dikahwin oleh Presiden, oleh ahli-ahli jamaah Menteri Presiden, ya. Sehingga bagi pimpinan MPRS, Jenderal Abdul Haris Nasution yang memang tidak mengamalkan poligami, ini satu
amalan yang songsang, satu moral yang tidak baik, pimpinan tidak memberi contoh. Bila presiden poligami, menteri-menterinya poligami, nanti rakyatnya pun mengikut kepada amalan presiden. Ya. So 3 perkara ini tak boleh dijawab oleh Presiden Soekarno, sehingga pimpinan MPRS pada tahun 1967 menarik balik ya kuasa daripada presiden dan diserah kepada pengemban Super Semar, pembawa surat perintah 11 Maret yaitu Letnan Jenderal Soeharto. Letnan Jenderal Soeharto sendiri dia kata, saya nak jadi presiden tapi jawatan saya bukanlah presiden terus tapi penjabat presiden, penjawat presiden. Tapi itu berlaku pada tahun 1967 sebab pada tahun 1968 dalam persidangan istimewa MPRS berikutnya Jenderal Soeharto dah menjadi presiden penuh, ya, menukar atau mengganti daripada Presiden Soekarno. Jadi itulah satu pertukaran kuasa di Indonesia dari Presiden Soekarno kepada Jenderal Soeharto pada tahun 65 sehingga 68. Ini adalah satu cara pertukaran kuasa yang khas Indonesia. Bila di negara lain, dalam pertukaran kuasa itu mungkin cukuplah 1 jam, 2 jam, 3 jam ya dalam satu kudeta yang berdarah. Ya. Tapi di Indonesia perlu masa 3 tahun. Dari peristiwa G30S 1965, lepas itu ada surat perintah 11 Maret 1966, dan lepas itu ada persidangan istimewa MPRS 67 dan 68. Itulah gaya peralihan kuasa khas Indonesia, khas budaya Jawa. Ya. Jenderal Soeharto sendiri punya satu sikap politik terhadap Presiden Soekarno. Dia kata dalam bahasa Jawa, ya, sikap saya pada Presiden Soekarno adalah mikul dhuwur mendem jero. Awak faham tak? Saya pun tak faham. Mikul dhuwur ni mengangkat marwah presiden setinggi-tingginya, mendem jero. Dia memendam keburukan-keburukan presiden sedalam-dalamnya. Tapi filosofi dalam bahasa Jawa ni juga multi tafsir, ya, mungkin boleh ditafsir lain. Ya. Tapi itulah yang berlaku pada tahun 1960-an, dan itu pula yang menandai awal kerajaan Orde Baru yang diterajui oleh Jenderal Soeharto dan hujung atau akhir daripada kerajaan Orde Lama yang diterajui, yang dipimpin oleh Presiden Soekarno. Sekarang kita masuk kepada sejarah Orde Baru, mulakan 1970-an sehingga keruntuhannya atau kejatuhannya pada tahun 1998. Banyak peristiwa yang berlaku dan ini telah dibincang oleh saudara-saudara, para pelajar, dan dah dikomen pun dalam WhatsApp group. Saya nak men-highlight saja. Ya. Apa yang berlaku selepas Jenderal Soeharto berjaya menjadi presiden, menukar daripada jawatan presiden yang dipegang oleh Presiden Soekarno. Tentu sebagai satu kerajaan baru, dia nak satu dasar, satu policy, satu halat tuju yang baru. Ya. Namanya pun Orde Baru. Ya. Sebagai lawan daripada Orde Lama. Tentu kena ada dasar yang baru. Apa dia dasar baru daripada kerajaan ini? Bila kerajaan Orde Lama, kerajaan Presiden Soekarno memberi tumpuan, mengambil berat kepada masalah-masalah politik, masalah nation and character building, manakala masalah ekonomi mengalami satu krisis, kerajaan Orde Baru nak tukar paradigma itu, dia nak concern pada pembangunan ekonomi. Adapun pembangunan politik, tapi tak diambil berat. Yang diambil berat adalah pembangunan ekonomi dan proses modernisasi masyarakat Indonesia. Oleh itu pada masa Orde Baru, kita tengok ada satu program yang dipanggil dengan Repelita, Rencana Pembangunan 5 tahun. Satu perancangan pembangunan ekonomi 5 tahun, dari mulakan 1969 sehingga
kejatuhan Kerajaan Orde Baru 1998. Dan ini cukup berjaya ya, dengan pembangunan ekonomi melalui perancangan ekonomi yang teratur. Selama 5 tahun ekonomi Indonesia tumbuh dengan pesat. Bahkan pada tahun 1980-an, 84, 85, Indonesia berjaya mencapai apa yang dipanggil dengan swasembada pangan. Berdikari di bidang pangan, di bidang pertanian. Kita tak mengimport beras daripada Thailand, daripada Vietnam, daripada negara-negara di rantau Asia Tenggara. Tapi itu sehingga tahun 84, 1985 sahaja. Selepas itu kita bergantung semula kepada impor. Ya, memang masalah pangan ni Indonesia ramai bilangan penduduknya, sekarang dah 260 juta lebih, ramai ya. Thailand 60 juta saja, Malaysia 25 juta. Bilangan penduduk Jawa Barat saja dah 60 juta. Jadi bangsa Sunda ni 2 kali ganda daripada bangsa Malaysia. Saya pun tak tahu apa pasal bangsa Indonesia ni ramai sangat penduduknya. Khasnya di Jawa. Okey, jadi perancangan pembangunan ekonomi ni berjaya ya, dan itu telah melabel Kerajaan Orde Baru pada hujung tahun 1990-an sebagai satu new industrial countries. Jadi negara baru, negara industri baru yang nak maju macam Korea Selatan, macam Taiwan, macam Hong Kong, macam Singapura, Thailand, Malaysia dan sebagainya. Unfortunately, sayang sekali pada tahun 1997 kita dilanda satu krisis ekonomi ya. Tak setakat Indonesia sebenarnya, rantau Asia Tenggara, Asia Timur pun, sehingga ekonomi kita pun ikut merudum sehingga sekarang ya. Tapi bertuah walaupun ekonomi merudum, kita sebagai satu bangsa tak mengalami bankrupt, ya, tak mengalami disintegrasi politik dan sosial seperti mana yang berlaku di Yugoslavia di Eropa. Itu mengenai Repelita. Ya. Lepas itu juga pada masa Orde Baru berlaku satu pilihan raya di Indonesia dipanggil pemilihan umum. Ya. Pemilihan umum 1971, pilihan raya pertama yang dianjur oleh Kerajaan Orde Baru ini sebenarnya bermaksud bagi Kerajaan Orde Baru untuk menunjukkan bahawa Jenderal Soeharto dia boleh berkuasa menjadi presiden bukanlah berpunca daripada peristiwa G30S 1965, Super Semar maupun sidang istimewa MPRS. Tapi akibat daripada pilihan raya. Memang pilihan raya adalah satu sarana, satu kaedah ya, untuk memberi satu legitimasi politik bagi sebuah kerajaan. Dan Kerajaan Orde Baru melalui pilihan raya 1971 berjaya mendapat legitimasi politik karena parti politik yang disokong oleh kerajaan, yaitu golongan karya, disingkat Golkar, berjaya memenangi pilihan raya lebih daripada 60%. Sehingga Golkar atau golongan karya menguasai parlemen, dan parlemen di Indonesia dipanggil DPR, MPR, Dewan Perwakilan Rakyat dan Majelis Permusyawaratan Rakyat, tentu memilih Jenderal Soeharto sebagai Presiden Indonesia seterusnya. Dan seperti kita maklum, pilihan raya pada masa Orde Baru 1971, 1977, 1988, 1992, dan 1997 semuanya dimenangi oleh Golkar. Ya. Apa pasal? Karena Golkar ada parti kerajaan, parti yang disokong oleh kerajaan. Parti politik yang disokong pun oleh tentera Indonesia. Parti politik yang disokong oleh jentera kerajaan, yaitu penjawat-penjawat awam kena menyokong parti politik yang disokong oleh kerajaan. Suruhanjaya pilihan raya, kita dipanggil KPU, ya, Komisi Pemilihan Umum, itu pun ada di bawah daripada Kementerian Dalam Negeri. Sehingga Suruhanjaya pilihan raya ini tidaklah independen.
mengikut saja kepada arahan, dasar ataupun polisi daripada Kerajaan Orde Baru, sehingga pilihan raya Orde Baru, orang kata inilah satu demokrasi prosedural. Ya. Secara prosedur betul, tapi substansialnya tak betul. Sebab pilihan raya ini penuh dengan rekayasa, penuh dengan didesain oleh kerajaan supaya macam mana parti politik Golkar boleh memenangi secara berterusan pilihan raya yang dianjur oleh kerajaan Orde Baru. Walau bagaimanapun, walaupun secara politik mengalami satu stability yang kukuh melalui pilihan raya, tapi pada tahun 1974 pernah berlaku satu peristiwa apa yang panggil dengan Malari. Malapetaka 15 Januari. Ya. Ini sebenarnya berlaku karena ada satu persaingan internal di antara pimpinan-pimpinan tentera Indonesia, khasnya antara Jenderal Sumitro, perwira tentera Angkatan Darat daripada Divisi Brawijaya di Jawa Timur, dengan Letnan Jenderal Ali Murtopo, perwira tentera daripada Divisi Diponegoro di Jawa Tengah, pun perwira daripada tentera Siliwangi di Jawa Barat, Letnan Jenderal HR Darsono pun bersikap kritis kepada kerajaan Orde Baru. Sehingga dengan memanfaatkan tak puas hati pelajar-pelajar di bandar-bandar besar Indonesia, termasuklah pelaburan asing yang didominasi oleh Jepun, oleh pemerintah Jepun, berlaku satu peristiwa Malari, satu kekecohan, satu kerusuhan massa khasnya di Jakarta, yang mana dalam peristiwa ini walau bagaimanapun kerajaan Orde Baru masih berjaya mengatasi kekecohan, sehingga Presiden Soeharto meminta supaya Jenderal Sumitro selaku Pangkop Kamtib, Panglima Komando Operasi Keamanan dan Ketertiban, berundur dari jabatannya dan ditukar oleh orang kepercayaan Presiden Soeharto, yaitu Laksamana Sudomo. Begitupun dengan Letnan Jenderal HR Darsono, tentera daripada Siliwangi, dia pun tamat karir politiknya di dalam tentera, dia kemudian ditukar menjadi Setiausaha Agung pertama daripada Pertubuhan ASEAN, Association of Southeast Asian Nations, yang memang beribu pejabat di Jakarta. Sekretariat ASEAN ada di Jakarta. Itu Setiausaha Agung atau Sekretaris Jenderal pertamanya adalah Letnan Jenderal HR Darsono, ya, seorang tentera daripada Divisi Siliwangi di Bandung di Jawa Barat. Oke, itu kisah mengenai Malari, ya, Malapetaka 15 Januari 1974. Lepas itu berlaku pula apa yang kita panggil dengan integrasi Timor Timur. Integrasi Timor, ya. 1975, 76 sehingga 1999 atau 2001, ya. Masalah utama Timor Timur ini khasnya bagi masyarakat antarbangsa adalah karena Timor Timur bukanlah wilayah daripada kerajaan Indonesia mengikut sejarahnya. Seperti mana kita maklum bahwa Timor Timur adalah jajahan daripada Portugis, manakala wilayah Indonesia adalah semua bekas jajahan Belanda di rantau Asia Tenggara. So, bila Indonesia menduduki Timor Timur, ini menjadi masalah pada masyarakat antarbangsa karena wilayah Timor Timur bukanlah wilayah Belanda, tapi jajahan daripada Portugis. Memang pada tahun 1975 ada satu dasar, ada satu polisi daripada kerajaan Portugis untuk melakukan proses dekolonisasi. Membagi satu pilihan kepada rakyat Timor Timur, apakah rakyat Timor Timur nak kekal bersama kerajaan Portugis atau nak merdeka, nak berdikari, atau nak mengikut kepada salah sebuah negara jiran, sama ada Indonesia ke, Australia ke, Papua Nugini dan sebagainya. Parti politik yang dominan di Timor Timur adalah Pretelin.
Memang ini parti politik yang radikal, yang memenangi satu pilihan raya dan mendeklarasikan, mengisytiharkan satu kemerdekaan Timor Timur. Tapi di samping Fretilin, wujud pula parti-parti politik yang nampaknya ada aspirasi dia nak berintegrasi dengan Indonesia, yaitu parti UDT dan APODETI. Oleh itu, atas dasar bahwa parti politik di Timor Timur ini, Fretilin adalah parti politik yang berideologi komunis, Kerajaan Orde Baru menghantar sukarelawan untuk membantu perjuangan parti-parti politik yang anti Fretilin, yang anti komunis, yaitu UDT dan APODETI. Dan dengan bantuan daripada tentera-tentera Indonesia, memang parti UDT dan APODETI berjaya menewaskan Fretilin. Jadi pada tahun 75-76, Kerajaan Indonesia memberi satu hujah kepada masyarakat antarabangsa bahwa Indonesia ikut campur mengintervensi masalah dalaman Timor Timur karena Timor Timur didominasi oleh parti komunis. Dan negara superpower macam Amerika Serikat dan Australia pun dia bersetuju dengan hujah atau dasar politik daripada Kerajaan Indonesia untuk intervensi kepada Timor Timur karena memang Fretilin berideologi komunis. Tapi pada tahun seperti mana kita maklum, pada tahun 1990-an, pusat komunis di dunia, yaitu Soviet Union, collapse, bankrupt. Sehingga sekarang tak ada lagi hujah bahwa musuh utama daripada Kerajaan Orde Baru di Timor Timur adalah komunis. Sebab negara komunisnya yang hebat dah bankrupt, dah runtuh Soviet Union, ya, sehingga menjadi negara-negara yang merdeka. Sehingga tak ada satu legitimasi politik dan masyarakat antarabangsa pun mempermasalahkan semula, ya, hujah sebenar daripada Halatuju ataupun matlamat Kerajaan Indonesia menduduki Timor Timur. Ditambah lagi oleh perjuangan daripada diplomat Timor Timur, seorang tokoh Fretilin yang terbilang namanya Ramos Horta, berjaya meyakinkan masyarakat antarbangsa melalui pertubuhan bangsa-bangsa bersatu bahwa Indonesia telah mengamalkan satu politik ekspansi, menjajah daripada Timor Timur. Adalah menarik bahwa perlembagaan ataupun konstitusi Timor Timur pun dia mengikut kepada pembukaan Undang-Undang Dasar 1945 milik daripada Indonesia, ya. Terutama ayat pertama yang menyatakan kami bangsa Indonesia dengan ini bahwa penjajahan di atas dunia harus dihapuskan karena tidak selari dengan pri kemanusiaan dan pri keadilan. Jadi pimpinan-pimpinan Fretilin daripada Timor Timur pun dia mengikut perjuangan daripada pemimpin-pemimpin Indonesia dalam membangun cita-citanya untuk menjadi negara yang merdeka. So masalah Timor Timur ini seperti mana dinyatakan oleh Menteri Luar Indonesia Ali Alatas, dia kata Timor Timur ini bagi Indonesia macam pebble in the shoes, macam kerikil dalam kasut, ya, kerikil dalam sepatu. Jadi tak nyaman, tak selesa bila kita berjalan ada pebble, ada kerikil dalam sepatu bila kita jogging kita apa. Jadi oleh itu selepas Orde Baru runtuh, jatuh pada tahun 1998 dan Presiden Indonesia yang baru Profesor Dr. Baharudin Yusuf Habibie menjadi presiden, dia membuat satu dasar politik yang drastik, ya, yaitu memberi satu referendum kepada rakyat Timor Timur tahun 1999 sama ada nak menyertai Indonesia semula atau nak merdeka. Akhirnya
rakyat Timur Timur pada tahun 1999 membuat satu keputusan, mereka nak merdeka, nak lepas daripada negara Indonesia, dan pada tahun 2001 Timur Timur merdeka dengan mengambil nama negara Timor Leste sehingga sekarang. Ya. Saya dengar sekarang di YouTube, di media sosial, ramai rakyat Timur Timur yang nak berintegrasi semula dengan Indonesia. Mungkin dulu masa referendum dia asasnya emosi ya, sehingga dia nak merdeka saja. Dia lupa bahawa untuk menjadi bangsa yang merdeka tu kena ada kesediaan modal insan yang cekap, ya, kena ada sumber ekonomi yang kaya dan seterusnya. Bila tak disokong oleh modal insan yang baik, tentu negara tu nak menjadi negara miskin. Ya. Okey, itu mengenai Timur Timur. Ya. Kita masuk pada tahun 1980-an. Kerajaan Orde Baru ada satu dasar politik. Dia nak supaya rukun negara yang dipanggil dengan Pancasila ini menjadi satu-satunya asas bagi pertumbuhan politik di Indonesia. Jadi tak boleh pertumbuhan politik atau pertumbuhan sosial di Indonesia dia menggunakan pakai asas selain Pancasila. Kena Pancasila sahaja, tak boleh yang lain. Tentu dasar yang semacam ini, polisi yang semacam ini mendapat tentangan khasnya dari umat Islam. Ya. Sebab bagi umat Islam tentu Pancasila itu adalah buatan manusia. Ya. Sementara Islam, Al-Quran, As-Sunnah itu adalah nilai tertinggi. Ya. Karena itu mendapat penentangan dasar ini daripada umat Islam, dan salah satu penentangan yang keras untuk menolak, membantah daripada dasar Ajas Tunggal adalah peristiwa Tanjung Priuk 1984, di mana satu kumpulan majelis pengajian yang membuat ucapan-ucapan keras dan kritisais kepada kerajaan Orde Baru akhirnya direpresi, ditindak dengan keras, ditembaki, dan ramai yang meninggal dunia. Ya. Tentu peristiwa Tanjung Priuk ini membuat banyak pihak yang merasa prihatin, ya, merasa sedih, dan salah satu gerakan yang untuk memberi satu kritikan kepada kerajaan Orde Baru bahwa dasar Azas Tunggal Pancasila itu tak betul, itu adalah satu peristiwa yang dipanggil dengan Petisi 50. Ini adalah satu kumpulan yang ahli-ahlinya ramai daripada perwira-perwira tentera yang dah bersara. Macam Jenderal Abdul Haris Nasution daripada Tentera Angkatan Darat. Macam Jenderal Hugeng daripada Polis Indonesia. Macam Jenderal Ali Sadikin daripada Tentera Angkatan Laut. Di samping tentu ada tokoh-tokoh politisi sipil macam Muhammad Natsir, Burhanuddin Harahap, AM Patwa, dan seterusnya. Apa dia kritisais daripada Petisi 50? Petisi 50 kata dasar Ajas Tunggal itu tak boleh menjadikan presiden selaku penafsir tunggal. Seolah-olah Pancasila yang betul itu adalah Pancasila mengikut pandangan Presiden Soeharto. Sebab Presiden Soeharto kata di serata tempat dia menyatakan, membuat satu ucapan, pembangunan Orde Baru merupakan pengamalan daripada Pancasila. Sesiapa yang tidak bersetuju dengan pembangunan Orde Baru berarti dia melawan daripada Pancasila, tak bersetuju dengan amalan daripada Pancasila. Kata ahli-ahli Petisi 50 itu tafsir yang tak betul. Jadi bila ada orang kritisais, bila ada orang menjadi pembangkang, bukanlah bermaksud anti Pancasila. Tapi kerana dasar ataupun program kerajaan Orde Baru itu tak betul. Jadi Presiden Soeharto membuat satu tafsir tunggal bahwa pembangunan ini merupakan pengamalan daripada Pancasila. Siapa yang kritisais pada pembangunan, dia anti Pancasila. Itu mengikut Petisi 50 tak betul. Ya. Dan tentu kritisais daripada ahli-ahli Petisi 50 ini membuat kerajaan Orde Baru pun
sedar bahwa tak semua masyarakat Indonesia termasuklah pemimpin-pemimpinnya bersetuju dengan dasar-dasar politik Kerajaan Orde Baru. Walaupun bila kita baca daripada autobiografi Presiden Soeharto mengenai petisi 50, dia membuat satu kenyataan yang menarik, ya. Jadi mengikut Presiden Soeharto dalam autobiografinya, ahli-ahli petisi 50 itu adalah orang-orang yang dalam bahasa Jawa, ya, iso rumongso ning ora rumongso iso. Oh, terbalik, ya. Rumongso iso ning ora iso rumongso. Awak tak paham kan? Saya pun tak paham. Tapi kira-kira bermaksud bahwa mereka ahli-ahli petisi 50 itu merasa boleh, merasa ada keupayaan, tapi tak boleh merasa. Macam tak introspeksi diri. Sebab dulu masa dia berjaya, mengikut Presiden Soeharto kata, dia tak melakukan dasar-dasar dan program politik yang berjaya macam dia, ya. Oke, itu mengenai petisi 50 dan memasuki tahun 1990-an kita berlaku apa yang dipanggil dengan politik akomodasi Islam. Ini ekoran daripada tadi yang saya dedahkan, ideologi komunis di dunia, khasnya Soviet Union runtuh, bankrupt, dan sehingga tak ada lagi satu hujah, ya, bahawa sekarang musuh utama daripada Kerajaan Orde Baru adalah ideologi komunisme. Kerajaan Orde Baru juga tak boleh berterusan memusuhi umat Islam, karena umat Islam adalah majoriti penduduk di Indonesia. Karena itu pada tahun 1990-an Kerajaan Orde Baru, Presiden Soeharto mula membuat satu pendekatan baru, satu akomodasi, politik akomodasi, bertolak ansur kepada satu tindakan politik presiden untuk menunjukkan bahwa dia seorang muslim yang baik. Pada tahun 1990-an, Presiden Soeharto dengan ahli-ahli keluarganya melaksanakan ibadah haji, ya. Sehingga selepas ibadah haji, dia mendapat satu gelaran Haji Muhammad Soeharto. Istrinya pun Ibu Tin Soeharto yang kononnya diragui menganut agama Islam, dia pun ikut ibadah haji pun dan pulang dia dapat gelaran Hajah Siti Fatimah. Fatimah adalah anak baginda Rasulullah, kan. Jadi untuk menunjukkan bahawa Presiden Orde Baru adalah seorang Muslim yang baik. Dan untuk pertama kali dalam sejarah Indonesia moden, Presiden bila dia nak berucap, nak membagi ucapan, berpidato, sama ada di depan parlemen, di serata tempat dimanapun, dia mulakan dengan salam Muslim, dengan salam Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehingga sekarang, ya. Ini adalah satu fenomena termasuklah menyokong didirikannya pertubuhan ICMI, Ikatan Cendekiawan Muslim Indonesia, yang pengetua umumnya adalah Profesor Dr. Baharudin Yusuf Habibie, ahli jamah menteri kesayangan daripada Presiden Soeharto. Walau bagaimanapun, tak semua pemimpin Islam bersetuju dengan politik akomodasi Islam dari Kerajaan Orde Baru, sebab ada juga yang kekal bersikap kritisais dan membangkang. Salah seorang tokoh pembangkang yang tak bersetuju dengan politik akomodasi Islam adalah Gus Dur atau Abdurrahman Wahid daripada Pertubuhan Nahdlatul Ulama. Ya. Dia kata, apa ICMI itu? ICMI itu bukanlah Ikatan Cendekiawan Muslim Indonesia, tapi Ikatan Calon Mualaf Indonesia. Sebab nampaknya orang macam ramai ahli-ahli penjawat awam, termasuk menteri-menteri di Indonesia yang Islamnya sebenarnya tak mendalam, tapi dia menjadi tokoh-tokoh penting dalam pertubuhan ICMI, sehingga bagi Gus Dur itu adalah Islam yang telah dipolitisir, ya, bukan untuk tujuan-tujuan Islam yang sebenar. Pada tahun 1997, seperti mana kita maklum, juga berlaku satu krisis ekonomi, sehingga nilai tukar rupiah
uang rupiah menjadi jatuh, harga-harga naik, harga minyak, harga beras dan sebagainya, sehingga ramai masyarakat Indonesia yang tak puas hati dengan kerajaan Orde Baru, termasuklah pelajar. Ya. Maka berlakulah satu tunjuk perasaan di mana-mana, di bandar-bandar besar, berlaku seperti tahun 1966 ketika pelajar-pelajar melakukan tunjuk perasaan tak puas hati kepada Presiden Soekarno. Sehingga berlaku satu situasi yang chaos, rusuhan Mei 1998, dan ini berhujung pada pengunduran diri Presiden Soeharto sebagai presiden pada bulan Mei 1998 dan nanti ditukar oleh timbalan Presiden Profesor Dr. Baharudin Yusuf Habibie. Itulah highlight mengenai sejarah Orde Baru dari 66 sehingga 98, dan dari 98 hingga sekarang kita memasuki satu era baru yang dipanggil dengan era atau kerajaan reformasi di Indonesia. Bila dari masa revolusi 1945 hingga 1998, Indonesia setakat punya 2 presiden terbilang sahaja. 2 presiden sahaja yang terbilang, yaitu Presiden Soekarno dan Presiden Soeharto. Maka selepas reformasi dari 98 hingga sekarang kita dah punya 5 presiden. Ya. Mulakan dari Presiden B.J. Habibie 1998, 1998, Presiden 1999, Presiden Abdurrahman Wahid 1999-2002, atau Gus Dur, Presiden Megawati Soekarno Putri 2002 hingga 2004, Presiden SBY, orang luar panggil SBY ini, SBY ini SBY ya. 2000 Susilo Bambang Yudhoyono 2004-2015, dan sekarang Presiden Joko Widodo 2015 hingga 2004 masa hadapan. Apa pasal berlaku ramai kita punya presiden selepas reformasi? Salah sebuah gerakan reformasi adalah dia nak mengamandemen, ya, menggubal, menambah baik perlembagaan negara, yaitu Undang-Undang Dasar 1945. Apa pasal Presiden Soekarno, Presiden Soeharto, dua-dua nih menggunakan perlembagaan yang serupa, perlembagaan yang sama, yaitu Undang-Undang Dasar 1945, tapi berkuasa lama dan jatuh dengan menyedihkan. Tokoh-tokoh reformasi dia nak supaya Undang-Undang Dasar 45 ini diamandemen, digubal, ditambah baik, yaitu supaya jawatan presiden kena dihadkan, tak boleh berterusan berkuasa. Setakat 2 penggal saja, 2 period saja berkuasa, betapapun presiden itu hebat. Itulah yang menjadi punca apa pasal selepas reformasi kita punya ramai presiden, sebab kuasa presiden sekarang dihadkan. 2 penggal saja, 2 period saja, tak boleh lama, sebab bila lama nanti nasibnya macam Presiden Soekarno, macam Presiden Soeharto. Saya pikir itulah esensi dari politik daripada kerajaan reformasi dalam banyak perkara adalah meneruskan, ya, legacy atau warisan politik apa yang baik pada masa kerajaan Orde Lama, kerajaan Orde Baru. Tentu yang buruk-buruk macam amalan rasuah dan sebagainya kena ditinggalkan. Dengan begini saya termasuk salah seorang pensara yang optimistik bahwa Indonesia masa hadapan selepas kerajaan reformasi ini kekal akan menjadi kerajaan yang demokratis dan maju, modern dan berkebajikan seperti mana yang dicita-citakan oleh perlembagaan negara, yaitu mewujudkan satu masyarakat Indonesia yang adil dan makmur berdasarkan kepada rukun negara, Pancasila, dan perlembagaan negara, Undang-Undang Dasar 1945. Saya kira itu sarahan am saya, Puan Ing, pada hari ini. Terima kasih di atas pemerhatian tuan-puan, saudara-saudara sekalian. Dan seperti tadi didedahkan oleh Puan Ing, selepas ini Anda sila membuat satu komen ringkas, dan komen ringkasnya dihantar ke kumpulan WhatsApp. Ya. Jadi itu saja yang boleh saya berikan saran pada hari ini. Semoga kita semua sihat,
sejahtera, berjaya hingga bila-bila masa dalam meraih cita-cita. Terima kasih Puan Eing. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Terima kasih kepada Pak Andi yang sudah memberikan review ya materi tentang sejarah Indonesia masa Orde Baru sampai sekarang ya, reformasi sampai sekarang. Memaparkan secara runtut, tinggal mahasiswa bagaimana mencatat apa hasil review dari Pak Andi. Ya, kemudian nanti ini adalah perkuliahan terakhir ya Pak. Mungkin saya dan Pak Andi mohon maaf atas segala kekurangan yang telah kami lakukan, baik ucapan, perilaku selama perkuliahan sejarah Orde Baru Reformasi. Dan saya ucapkan terima kasih kepada seluruh mahasiswa yang sudah mengerjakan tugas-tugasnya, melakukan setiap tahapan yang diminta oleh Pak Andi di dalam WAG dan memberikan komentar-komentarnya. Dan saya pun hanya memperhatikan saja, Pak Andi tidak berkomentar dan mencatat setiap apa yang disampaikan komentar oleh mahasiswa. Itu saja mungkin yang saya bisa sampaikan. Mungkin saya untuk bukti ya dokumentasi akan difoto dulu untuk melengkapi BAP ya perkuliahan ini Pak Andi, karena ini baru kali ini ada Zoom sehingga bisa dimanfaatkan untuk dokumentasi. Untuk slide pertama mungkin saya akan foto dulu. Ya. Di-on-kan videonya yang belum di-on-kan? Ya. Cynthia Awaludin belum buka? Iya. Oke, sekarang slide 2. Oh, hanya satu slide. Ternyata yang join hari ini hanya 21 orang ya, atau memang kelas ini lebih sedikit ya, Pak ya? Ya. Kita saya print screen dulu. Ya. Oke, perkuliahan nanti berlanjut ke WAG ya Pak ya, untuk memberikan review komentar yang telah Bapak sampaikan tadi. Kembali ke WAG itu saja mungkin yang bisa saya sampaikan. Terima kasih semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Bu Ing, terima kasih pelajar-pelajar semuanya, sehat, dan insya Allah kita jumpa semula dalam peperiksaan hujung ya, dalam ujian akhir semester. Nanti mungkin jadwalnya nak didedahkan, nak disampaikan oleh Puan Ing. Terima kasih, bye. Jumpa semula nanti. Baru ada di tanggal 31, Pak. 31 hari bulan Desember. 31 Desember ya. Oke, Bu. Ya, hari Kamis untuk mata kuliah Orde Baru. Ya. Itu saja. Terima kasih pelajar-pelajar. Saya nak lab dan kita balik semula kepada kumpulan WhatsApp. Kepada WhatsApp. Ya. Meeting ya. Terima kasih Ibu, Bapak. Iya, Hatur nuhun Bapak Ibu. Ya. Izin ya Pak, Bu.